Defredin Sipestere doçten Gel kare Vay ez Kürdüm Ez aştî xwazim. Em tev dixwazin ev şer raweste, dostî biratî û me mebeste. Em tev dixwazin ev şer raweste, dostî biratî û me mebeste. Vielen Dank Deutschland, Menschen helfen dir. Ich bin Kurde, ich liebe Frieden. Spas te Deutschland, gel alîkare, va ez Kürdüm, ez aştî xwazim. Vielen Dank, Deutschland. Okay.